hamu akadolan sudah hita magodang marhite pangururupion na marloksa-loksa adong dainang adong damang manang opung na boro tulang manang sudi akan makahulungi kita tabereng maboha pakokop ni among ta songo dia perumang ni among ta sanorion ibana do na toktong gabi among ta mungkin hea do songgop tu pikiran ta buasa mo buah hita tubuh sian damang na songonon doho dainang songonon alay songo dia penasida tongdo damangido na doho dainang ta damangido na setoktong mangula asa adong dalan ni ngolu-ngoluta asa boy hita sikola asa inong taboy mga lompas si panganon na tabuto hita adong dainang naganupari maraburan ilu-iluna manang yakon hitabe nasay masakap pasonang dirim nang pedi bagasan paru kilon ibana tongan molotung petikion cut hita mengirim SMS tu akka dongan tabe pasahat hamu lihat dia tu akka dongan tabe nungah ya hita pasahat hata mau lihat tu akka damang dahinang ta manang tu akka nama bain hita buai nama mulus hari-hari ta jala boy hita mandapot akka na pinarsita di rohata bereng bohi ni dainang me bereng kurat-kurat ni bohi na naong matuay bereng obog na naong marbutaring hal mainong mi tangi ako dainang me nanggodang pangurpion na asa boy huhasea bereng damang mi nang mapupuk holi-holi na nahir hodok na kala pasari-sari ako nasida dojol mah nau mangalean guguna humokopo beta mata bahen na taulas ni rohana sida asa talup hita mandapot hasonangan tingoluta Say hui ngoto dengan libasan taingon sude holong muna marke
parmaholong ni tudamang dainam. Asa toktong boy di bagasan hahipason, boy mamerek kami akapin umparna. Kodang doh hubain hani hasusogo ni rohana.